Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV46. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous recuperons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuït et vous envoyons un Devis avant, peut, réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV46 fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un moteur defectueux. Ce bruit peut se produire a causa de l'usure des composants internes, et si vous ne le reparez pas a temps. Cela peut entraîner des dommages supplementaires, voire una red total de l'appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouveau moteur compatible avec le Dyson SV46 et éventuellement de colle forte pour certains éléments. Pour commencer, assurez-vous que votre appareil est débranché. Utilisez le tournevis cruciforme pour retailler les vis situés au bas de l'appareil. Ensuite, soulevez délicatement le panneau supérieur pour accéder à l'intérieur. Identifiez le moteur, qui est généralement situé à l'arrière de l'appareil. Une fois localisé, déconnectez les câbles qui l'alimenten, en notant leur position pour le remontage. Ensuite, retirez les vis qui maintiennent le moteur en place avec le tournevis cruciforme. Appliquez une légère pression pour le faire sortir, en faisant attention de ne pas endommager les composants voisins. Si vous rencontrez des difficultés à déconnecter certains fils, utilisez la pince pour les déclipser délicatement. Une fois que vous avez retiré le moteur defectueux, insérez le nouveau moteur à sa place et reconnectez les câbles comme il s'est à l'origine. Reverifiez que tout est bien fixé, que les vis sont serrées. Pour terminer, replacez le panneau supérieur et revisez-le correctement. Si ACE està de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous recuperons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement le filtre de votre Dyson et à vérifier qu'aucun objet n'entrave le fonctionnement du moteur. Un entretien régulier prolongera la durée de viernes de votre appareil et vous évitera des reparations futures. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le recuperons. Le reparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.